Olal pa min mga itu. Tukin min kai thova, kar thar min chuan kai tir le awangin kalome. Mason na hun. Nang ma na ile zwal na hun min siam saka wangin lom thu karon soe. Ni thar min pe ka piang hi ithil thon pe ka ni a. Nang ma ne na mangdun thei tura chanvo min pe ka wang po in kalome. Thu fing te bung som paruk chang thu ma chuan. Lalpa a in ngatin thil tha tila. Ithil tum chu a hlo tling nge yang ti ein zia ka. Chu wang chuan tun kar chung zong hi ikuta ka da veke. Ka thil ti tur zong po ka kol tir veka che. Keima du dan nilovin. I du dan chu lo lal berzel ro se. Ka du thlan na. Midang ne na kanin biak na zong a te. Ka kepen tin te hi ikuta ka ron hlane. Ithu ang zelin ka chunga thleng sela. Ka kong min dal thei swal na tho zong te chu min ne sak zelang che. Ril ru a ruam han tam tak ka neya. Ni ma sela a lo tlin na po nang ma chawani. I o min siya tir zela. Fin na ka mamu ang zelin min pe ang zelal pa. Nang ma shway om zel ka due. Iswa Krista mingin. Amen. Sam pakwana chang ni. Nang maawangin limin kalo mga. O chung nung ber. Iming fakin kazay bokang.